Shah, KT School lo Honorable Advisor vecho juktsü namna kula. March, toku March, khashi March, 2022 zuno, akümna ipo completion shivile piti. Akümna mqo in charge pa kutsa kula. Yu sakyu ino arkato. Advisor to, Chief Agent Advisor to School Education, Nimisha KT School, intsagama. Khujula kyu aghungu kupekhlani. Multi-purpose hall, nizi boto cement quarter lo ithi akümna. Latest saku ithulu ani, ishi January tarik 6, 2022. Akighi check to shimna niwa. Alo shikimthi cement quarter lo ishi major development shaki wana ni mekano. Akighi shi akulo manu. Na gallery. Na alo. So. Keghi themna khiveni ono shimani, ina gallery shani. Step na. Ina gallery shani. Agla kipishi. New Honorable Advisor, New Shah KT School. Yekpe kholo. Sim headquarter laghi shi akümla kivi. Thuku ithulu keu ithulu nani mekekshani. Amma kike.